strike talaga dyan. Fish on master. Fish on master. Laki. Malaki to master. Malaki master. Malaki. Fish on. Fish on. Grouper ulit. Grouper. Malaking grouper master. Malaking grouper. Kwarta. Ang laki. Kalaking grouper nito. Aywa. Mamaw. Napaka mamaw. So, mamaw na grouper. Ang laki. Ang laki mga master oh. Mga kilo mahigit. Sobra kilo na grouper. Ayos. Saan si Mark? Sayang hindi sumunod si Mark dito. Mamaw master. Kilo mahigit. Na grouper. Mamaw. Ang laki. Nice, nice. Puro grouper. Skip na natin na makatangigi tayo pero grouper.